Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 10 tarík Februari 2025, cómbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: Rohingyar fua Soiyodullar ham fura koumor cúkuriya. UNHCR or zimmadar loi Bangladec loi mocuwara, Rohingyar halot. Arkanor zulumor zoriya Bangladecót foóñsedde Rohingyar gereftar Bangladecór BGBr. Maungdaw cóoror maimbongor cíkar decíttara lustan. Hóboror tofsil. Rohingyar fua yut zennúa Mong Soiyodullah asé, ibá Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemor mazé agot. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemor mazé agor thaimor mazé táki nizor koumolla sóiyi torofor ham gorí giyé dé uggúa fua de, yíanor fúañti ana 2024or mazé US or zobinor uore university elóm foribólla bóliyóre foóñsi baade yó nizor koumolla bicí bála torikar sáte báfa sinta gorí dec duniyar hañsé elan gorí aiyér dé yíanolla bóli fura koumottún Mong Soiyodullar hañsé cúkuriya ar mubarakbad zanaiyóre aiccé. Nizor koumor bútore uggúa elómdar fua uçí nizor koumolla ham gorí zade óile becá kúci lage hoiyóre yó kemor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana zeéngorí jenab mastor Mohibullah sáfe boóito é torika loiyóre US or zobinor uore zaiyóre Mong Soiyodullah boóiyoré fura koumor hañsé, fura dórmor zimmadar ókkolor hañsé Rohingyar zulumor hotá ókkol, elan ókkol gorí aái faredde yían ekkán Rohingyalla kúcir hóbor hoiyóre yó kemottún elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto zulum hádde Rohingya koumolla honó uggúa hók bisar wala sóiyi hotá hoóiya uçé dé óile nizor koumottúno saport gorá foribóu hoiyóre yó Rohingyar zimmadar ókkolor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Mong Soiyodullalla dua goríbolla bóliyóre yó fura koumor yut juan ókkolor torofóttuno elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Rohingya Report. UNHCR or zimmadar Mastor Antonio Guterres loiyóre Bangladecór zimmadar Dhaktor Holilur Rahman loiyóre 7 tarík Februari 2025or halotor mazé boiçókot mocuwara gorí aiccé dé íbar mazé Rohingya musolmanor uore báfa sinta gorí aiccé dé yó asé. UNHCR or torofóttun hár thaimor mazé Rohingyar fúañti tíyaiyóre ham gorí zaibou hoiyóre Bangladecór hókumotor hañsé elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Rohingyar wafesor babote yó UNHCR tákibou dé yíanoré yó Dhaktor Holilur Rahmanor hañsé UNHCR or zimmadar Antonio Guterresor torofóttuno elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto Bangladecór zobinor uore Rohingya musolman ókkolóre sóoli zadde asára diyé dé yíanolla bóliyóre becá beci cúkuriya hoiyóre yó Bangladecór hókumotor hañsé elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Arkanor Rohingyar babote yó UNHCR e báfa sinta gorí zadde yíanoré yó UNHCR or torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Rohingyar raconor babote yó báfa sinta UNHCR or torofóttun gorí zaibar asé hoiyóre yó elan goijjé. Yían óiye dé Bangladesh Report. Arkan raijjot Rohingya musolman ókkolor uore becá zulum, jenosaid ókkol gorédde yíanolla bóli janoré bazaibólla, Bangladecór gúle faraibólla kucíc gorí aiyédde Rohingya 33 zonoré Bangladecór hókumotor torofóttun Februarir 8 tarík biínnar thaimor mazé dóijje hoiyóre Bangladecór BGBr torofóttun elan gorí aiccé. Dóijje dé éçe bútore maiyafuain no zonoddú, morotfuain 10 zonoddú, gurafuain 14 zon, beggúne 33 zon Rohingya hoiyóre yó Bangladecór torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Aloi Kodom báiyoré aiyédde thaimor mazé T7 BGBr torofóttun taráre dóri giyé dé hoiyóre yó Bangladecór hókumotor torofóttun elan goríyoré aiccé. Rohingya íinoré tadarat gorí zar hoiyóre yó Bangladecór hókumotor torofóttun elan goijjé. Yían óiye dé Modhu Daily News report. Arkan raijjo Mondu cóoror mazé din din main bungor cíkar óiyoré decítta ókkolor théng hát ókkol síri zargói de zargói. Rohingya wotoni decítta Rohingya ókkolóttuno hát théng síriyoré zargói de yó asé. Februarir 8 taríkor hálotor mazé yó Mondu cóoror decítta U Min Cong Sing hoóde itaró théng ekkán síri giyói de yiánoré Mondu Daily News or mazé lekíyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto táki aiyédde decítta ókkol din din bumor main bungor cíkar óiyoré becá perecanit ar musibotot asé de yiánoré yó Mondur hóbor mazé lekíyoré aiccé de yiánor fúañti yiána militari kaunsilor torfóttun gañçi aijjé de main bungor mazé cíkar óiyoré decítta ókkol luksan ódde bóliyoré yó Mog báiyor hotá hoiyé zimmadaror torfóttun elan goríyoré aiccé. Yián óiye de Mondu riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.